¿Listo? Listo. Dígale a Mirdirian que gracias también, le agradece. Ya. ¿Qué le responde? De nada para ayudar. Perfecto. Nos despedimos. Y antes de regresar, le voy a presentar mi nave espacial. ¿Sí? Sí. Llame usted a Sally y mi nave. Ahora, 2, 3. ¿Llegó? Sí. Describa la nave. Loma redonda fuera del departamento. ¿Está aquí afuera? No allá, en mi casa. Ya, perfecto. Con vidrio. Ya. ¿Cuántos están ahí dentro? ¿Cuántos seres tienen? No sé, 3. ¿3? 3. Perfecto. Son 3. Es Sally, es Malú y el otro no me acuerdo. Este rato usted ingrese a la nave. Cuando cuente 3 usted tiene el poder, ingresa a la nave. 1, 2, 3. Ya. ¿Ya está ahí? Describa todo por dentro. ¿Qué máquinas hay? Focos, luces, volante, palancas, asientos. ¿Qué es lo que hay o qué no hay? Es pequeña. ¿Ya? 3 asientos. Hay 3 asientos. Y un montón de botones. ¿De qué colores? Negros. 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 ¿Ya? Y los que están adentro son buenos. Pero también son reptiles. O como reptiles. Sally y los otros 2 Sí. que dijo son como reptiles. Ajá. Pero Perfecto. son buenos. ¿Buenos por qué? Se los ve que son tranquilos. No. Lo que pasa es que ahora son ellos mis esclavos. ¿Sí? Estos seres no tienen sentimientos. Jamás tendrán sentimientos. Estos no saben lo que es el amor. Nada de esas cosas. Son lo contrario al ser humano. Usted les percibe como les percibes porque están bajo mi mando. Ahora yo no les eliminé y no los pienso eliminar, pero son mis esclavos. Este rato usted les ordena ponerse de rodillas. 2, 3. ¿Ya? Ya. Listo. Que metan la cabeza en las piernas, bien recogidos, como perros miedosos. 2, 3. Ya. Listo. Al que dice ser Sally, permítale hablar. Dígale que se ponga de pie. ¿Ya? Ya. Listo. Pregúntele. ¿Cómo es que quedaron bajo mi mando y mi dominio? ¿Qué le responde? ¿Qué le responde? ¿Cuál es la explicación del reptil? Él nos sorprendió. ¿Ya? O sea, llegué de sorpresa algún día y les caí encima, ¿verdad? Sí. Eso lo llamamos en la tierra atrapados con las manos en la masa. Pregúntele cómo se sienten ahora que están bajo mi dominio. Encarcelados. Perfecto. Muy bien. Dígales que así permanecerán eternamente. ¿Qué le responde? Que lo sabe. Perfecto. Este rato, Mirdirian los pone en una burbuja de luz a los 3. 1, 2, 3. ¿Están encapsulados en burbujas? Sí. Perfecto. En una burbuja de luz no muy poderosa para que puedan permanecer con vida por